Sebelum menonton video ini, jangan lupa klik tombol subscribe dan klik tombol lonceng di bawah. Karena video ini gak bakal mulai kalau kalian belum klik tombolnya. Oke? Gua kasih 10 detik. Satu, dua, tiga, lapan, sembilan, 10. Selamat menonton video. Jurus yang pertama, sambuik bidang. Buek model ko sakik, pacik ko. Tak siko. Angkek kamari, tabukak. Busuk urang, baru. Ko. Kunci di siko, tapi dia laki siko. Yang kaduo, yang di dalam. Iriang iko yo, iriang tangan kamari. Kaki siko, puta iko dulu. Tampuang ko. Oh, diputa punyo tampuang. Lah tangan, latak di siko. Buka yo, tangan tetap siko. Sampai. Kunci tetap di siko dia. Tu yang sambuik kida lua dalam. Sambuik luak lua dalam. Buek saketek so. Jan sampai kamari buek. Surang. Kamari buek. Puta tangan saketek. Rapek. Pas pilih tangan ko, puta, langsuang sambuik ko. Ha, baru tuka ko. Angkek sek. Ujuang angkek. Saya usul tuka, tangan kanan tetap ko. Terus. Hup. Tu jurus suok yang lua, yang suok yang dalam lah, ya. Ko. Hup. Jadi langsung. Kita langsung pilih sikit. Pisau. Pisau lah, ya. Hup. Ko untuak sakati, ko untuak pisau. Pacik. Pacik ni. Rapek. Dicatuaknyo, buang ko. Buka tangan. Angkek. Hup. Ha, kabali tangan. Kabali tu. Dalam tu pacik. Ha, baru kunci. Ha, itu untuak pisau. Untuak rapa. Ko. Pacik tangan ko. Yang dirapanyo kaki. Kaki langsuang gini. Dicucuknyo kaki ko. Nah, pacik. Jangan lari, jangan siko. Tangan tetap siko. Cancang lah ya. Cancang. Cancang yang pertama. Hup. Hup. Hup, bawah. Pacik ko. Nah, pacik ko. Diayunnyo ka muko ko, kamari. Ka sampiang ko. Milik kamari ko. Diambiak pisau, pakai kamari, kamari. Nah. Oh. Nah, balik kita tu. Nah, empat. Kamari kuncinyo. Oh, ka bawah, ka ateh. Kunci. Kunci. Tu yang pertamo, yang kaduonyo. Ah. Kamari lagi. Kunci, pisau. Ditampanyo dalam muko dek. Hup, bilang. Pisau muko. Oh. Pas duo. Prabowo. Ah. Tu, satu sampai limo tu. Enam, tujuah, lapan, sambilan, 10 dah. Satu.